Ningkan 33 angdeng karlitang Khorsing Doloi Terang aphan kachikimo. West Karbi Anglong Kheroni along ta karlitang Khorsing Doloi Terang aphan kachikimo asai kedengpon bangso amei along chephempopon lake Karbi Lammet Amei Kheroni arohin pen bangso amei along ali sarpo aman apeng pen kachetongdun Ramsing Phangcho Chome Chombang, Jaram Ronghang Chome Chombang lapen Veli Timungpi, Karbi Lammet Amei tiripi bangpi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Bichom ke mahang khek longle ke. Kita nang chini bon itu chini udah. Chini bak sama. Samping nang bo. Samping. Di. Dalam ayam. Dalam. Lanjut kok na. To, pini Karbi Lammet Amei. Amei Prangnam, Tirim Prangnam, Terang Prangnam. Ke yo Karbi Lammet Amei Lammet Lamchok kapangtang kejapon abangphu, meiphu barim, nangli mahan Karbi akhei aphan mathapon, charipon, chalompon, chaveponsi mo kevangji ove kimi atum aphan ketok kelang paphrangpon thek nangji, pirthe adang, Karbi alam, met alam chong pachethangpon thek nangji pura nang la Karbi Lammet Amei aphan nangli ning aklong pen song sengponsi ketok kelang amo ove kimi atum aphan kangthurpon pen nangli kai aphan nelitum Karbi Lammet Amei, Tiri Amei ketok kelang amo ove kimi atum aphan ingthurponpo pu nelitum ning aklong aseme dengsi pini arni seta nangli rong achevoi arni along seta nangliphan nangchikimosi kedo-an arat armung pen nangliphan bantai si nem rokom melur, chera melur, rubo melur nangchipi nangchardom pen, beng armi nangchile pen nangliphan kangduk kejem. Lasi nangliphan nangkangduk nangkejem aphi, nangliphan nangkachimo aphi, la Lammet Lamchok keklem abangphu bangpi atum aphan an aning pere, angthen pere, amek pere, anu pere, lamki vanthuna, lamphong vanthuna, sorsa vanthuna, masa vanthuna, lamki sai-et, lamphong sai-et, sorsa sai-et, masa sai-et. Antai ketok kelang amo ke jelo kangthur, pirlo kangthur ke nang buche, nang asonse, nang keklem, nang kedam asonthot kadokave Karbi akhei, Karbi arat, ariso ejang ketok kelang, aning angthin kapari dunra pirthe along klam along ketok kelang amo pen nong me kevan, nong e kevan ajakong kerapdunji aphan nangli le sining achiklo longso angbong ketur bong ason rakak kadokave aphanta nangli halaso atur kipi aphan pini arni nelitum kadokave pen nangchiningrilo. Lasi laso aser banta nangliphan nangpejirlo. Lasi ning aduk ning alak do-an ke nangli saipo lapen mekri meklang saisi Karbi Anglong, Karbi alongri aphan kapeklarji aphan jakong horang la-an sose khei kapachingthurji aphan Hemprek amo sitame nangli chengtekang. La un an ke jakong horang budi sari rapdun pen penang an lammet lamchong songtekanglo. Lasi pini seta nangliphan banta kereng nangchipame phangme kerap tang abang de, por ke ning aklong pen nangchipudun eno kumari de. Bangphu bangphi do-an lapen harangke ajirpo atum. Lasi pini ilitum Laso Ser Amelur kekai, Ser Amelur kekai nangkok lamthe ke ithe theni pulo. Lasi neli ta piding o than ning hanghe lapen alangli kai alam neli ta thekpetpe. Sitame kachethan kenangsot, lasi alangli inut Karbi Lammet Amei aphan kamatha pen alangli Lammet Amei amei pudengsi kedamtang ningkan 1967 pen 72 apor an alangli Karbi Anglong jila CEM arpu dengsi kedamtang Dhoniram Rongpi atum kemang tekang, Longkam Teron atum kemang tekang, kapangteng tekang a-Karbi Lammet Amei thirangrang ahut alangli ta arpu dengdunthusi puthot Karbi Lammet Amei kapereng aphan alangli bor-ilo lapen penang an ke ketok kelang kangthur pon ke alangli asa amei phu dobom ahutsi Samsing Hanse atum pen chenglok ke-ongdung kethek kere atum aphan alangli pangrumsi alangli ahin pen amat, CEM ahin pen amatsi lo ketok nangji aphan kadokave aphan arpu piponlo. Lasi alangli arpu kepipon pen Karbi angbong lam lun kapachethang phlup lake akhai Samsing Hanse alangli penang an alun tomo ketok pensi Longkam Teron atum kakemutang, Monglong Terang atum kakemutang, puthot kapekeng pen ketok kapeklang ponthu Samsing Hanse atum a-obi aphan penang an pangrum ponsi, ingthur ponsi, alangli Karbi akitap akimi lapen Karbi alam akitap school along kapeklang ponji aphan alangli council ahin pen tame arpu deng ponsi Karbi alam a-subject school along kepon aron alangli biponlo. Lasi alangli CEM dobom ahut pen Karbi Lammet Amei aphan un an ke kacherap chetudun, tangka poisa kacherap chetudun, la kadokave alangli kabor-i pen alangli kemang tekang kapachunji.